Chung lang ba di. Chung lang ba jang to to to. Jang pha ang di la. Ha? Ni jao tho tho di ho. Beta, lai beta khat ve. Eh, lampi heta heta. Eh, jida, jida, heta lampi. Oh. Oh. Nga tin bol ni. Lo lo ham ti hin. Yang ne le cha kibol a, an kong kisem hi le mi hi. Chan tia chiang chiang kikou te ka hen kiti di hin. Chu ho kibol jou lou jeh hin. Mi yang kiha kou nom lou, kiha sei nom lou. Ahivang a thupi pen chu kapa hi abei kal, eidalhah kal u hi kum khat lhinna jong kana bol in maicham. Chun Gambih pastor pa kana bol in, deacon board ho jong tah la hung thei thei hung thei. Insan ho nan kibol in, ahile ning ani veina jong kibol ding kiti le. Thu le la hung boi tah jeh chun imacha kana bol kit pon thu chunga jong hi. Pathen a tuni chan geiya kapan eidalhah nung uva jong neh le chah mol lou hela, inchen lou chen ken thei tah a mi otcha ahilou le chan themkhat na kium lou ho kagel a le, kakipana jal a maicham kisem boi bou ahi. Nei man le bol thei man, iman, mi bol bol, tho e, katho e ta bol kimu kahi poi. Isei banga chu insunga mipa khat aum lou vang hin tuni chan gei in Pathen jal ahi. Khat khat in 100, 200, ahilou le themvan avan themei ti hin, eikithopi um soso in ahile chu ho jal a hi ti hin ngai jal hin. Ipa um hih jong le Pathen in eingailu ding eikoipi ahi. Ti kakipana jal a, eini kum thum hinna jong, maicham sem ding kahi ahi in, adih dih in, pastor pa, ahung lhun le ama jong, iham, kingam sung jeng in na ka u te, ka u jang jong te ho, muan, geng le sa ni kihel vai ja kai, kina jong, kina ta hai ba te, la i lo, la, kamu ma tia, kalung mong jeng he ni chu, ka u te toh ani kihe jing sao khat ahi jeh chun. Ahile tu chunga pastor pa kikou thei hina hi jong le. Pastor athah khat hung ahi jeh chun. Ama kikou tan le kahe ti kan tan chu jou a chu ka phone a. Pet pet na kasei hi jeh chu, jou a kasei banga chu. An neh kibol de na, kiti ta kibol de le program kibol na mi ho si mata ma hetsah ding hina. Hichu hilou jeh a chu, chu don pom le mei mei le kipana, jang khat, kum thum chan a jong kapan eidalhah nung uva, nelou, chalou a eikoi, ko hi kagel le kakipa jeh a chu, maicham kisem kati ahi bou hin, chi, tuni a, kan ko cheng cheng ho. Jou phat le, ama tah tah neo jong na. Tuni hin pastor pa, kakou ahi ti hin, imacha kahipoi hijongle, ti tutua inam uva dinga mopal na, kisem tin, iti ham function ama hijongle, ti ni la ana ki-o ding, ti ni ti khat kan o ti. Din ben kap tu ma ba. Ti bang hoi ti. Na. Sa, ne. Mo, mo, mo. Sa. Pastor pan pai koi hi hen. He ding pa he, he be he. Tua dinga hi, insung khat kai vang tua he tu kati va. Nu he, he nu ngai a. Tu san hi. Ama kona kihon, akikopi hi, Pu Pakang, Pu Zangkachol a hi, kihon a si Pu Teo a. Ithi nung jong le, ihin na ding. Ai, Pu Pakang jong athi vang athi lou a kikoi e. Pu Luzang jong athi vang kum thum ajing ta ti vang athi lou nai. Akikoi se chu, iham ati la chon ta na. Kisi lou te, te. Ama vang si. Kapa in ama in, lockdown lai na thi kha. Ahivang a chu, kapa thi nin jong, kong chu pu koma kasei. Chomchat le kong chu la khat in asa kha chu. Ahile mi ho in haosa te jal a kisa ham kisa a chu. Kisunga, anu a hi hoitah a mi kipu. Ti chu lockdown lai um le se. Ahile chuna hi, athusim hi kaji chom be. Haosa pu ni housi. Nabol vang la ahile, kachang hi ti nei a hung ti nai ko. Atia, ti ham te ti pi kin tang hoi bol ni wa chu. Athusim ho, jan bol la ho le, lam ka jan bol tu, chan wa ji ti sim da le wa ti ho le. Chia chu haosa pu jong na lungdam dong. Ei nam ta le, mi palu a ye wa chu, ei haosa pu hin, mi lu a la ho e. Ya chu, akum tam e ya ta. Pu Luchang hi kaneo a pat a, deacon kiti kum ahin, tukum a hi koima cha chu thei lou ding. Direct, deacon a pat a, head deacon appointment hi bol ding ahi. Tin tam kati. O, ti chi nang ya lo bang ve. Houbung a kipolut le assembly nin, mi jousen pha sa va mai head deacon a po a. No pat a head deacon a po a. Pu jo a khu ya chu. Ka kam ka kum jong atam tan, pension jong ka sut kai tan, phai gam a ka pension jo, be sut tan e, ati a chu ko, e ti a kai ta. Ani kila lang, ilam phai gam a sut ni. Ti chu record ahi ma la. Thungai ta deacon an tu na a, appointment, promotion a head deacon kipe ti ka ta te, a het ko na. Ijan a he. Ani ama hi. Chule ngailu ja chu ni. Kicha ni ti pa. Chate ja la chu ti sa lo te sa ni ho lu mai. Mi ngailu ja na ku so sa ti pa. Ti pa ni. Sai Pathen lungset na chapang ho ni. Kham kham in ama ama an chen. Tua hi khao. He nai. Nunga ya hi. Sa ama kan na la in. Ama hi do hol lo. Ti se. Ai ta numei mong mong, numei mong mong chu nunga ya hi nai. Ti in tin. Sa hi. Ka to mo la. Au pa hi na ka pa. Ni bi hi ka pa sa. Au hi a, oi nung langa ya me kong kong ma i ti a lua ti. Ni sa na ni sa sa pi lo sa sa na ti. Pathen a thilbol thei he pa. Ati si. He ti ni pa. Ai le na la na jam che be ai le umna umna to na ku su do ya tu. Hiche lai in mun hung chen diu ahi, a chu kin het kan kana po a. A ngam se te te lo pa hi so mun se ti. Ya chu lo ngam se. A chom ka pi lo, ka so tan ka pi lo ne ngai tan. Ka ting te hi, ka hun ka nei hun pi ta ting te hi. Houbung a ding an da ho ni. Ti ko ma. Pastor Paulun, thu hung boi phat na langa hung tu hi KBC, ti ma ma, ti ko ko ma na, kom ko ma hi ta ye. Ya tu ti ni ha jang ama kana ko ahi. Sei hi na ma ve, introduce ke langa, amasapen, ka upa hoi ka kou le, jan ni ta amit na, kidoi lou ja jan ba le, ka boi ja hung te lou hin. Abanin, na ko ho jong chu, kin na chi lou hin. Kei jong, i kom thupi ta ni le cha ka bol a, thupi ta ka bol le, ni ka kou ding na. Hiche maicham ni me ni cha hi, ni jong ka kou a. Thupi tin chu pastor pa le, chairman na, mission chairman, mission chairman ta le, houbung head deacon pa hi, amo thum hi aum a hile, ahi ngai tai ma chu, midang jong kou sese lou va na. Head deacon pu, ma na, tutua KBC pi ma head deacon ni na. Ta le. Na ko hin tu mo ya pa. Ba ki man. Ta le, abana to ko chunga pa na, ko u. Ta le, chi ko nu nu hin na. Abana chi le ka loi, ke. Ma rang apa u. Nu Hoineilam na. Hoineilam nang laijon kei laijon se nu. Ama loipa hi. Chapa khat le chanu khat nei, athum nei, ang juna hi nei bi kan na. Ban ta de. Pa Mangboi, pan tu hanu. Kei chu pa tu tho de na. Ama hi. Lingchalbui te ta last ta chu na ni he tu na, Lingchalbui te. Ni kha lo ha. Lingchalbui te ka sanu chu. Pa ni ko te ta chu. Bui te he ta lo. Abanin. Mil mi um lo. Kana sei sei chu. Ama loi nu chu. Nu. Nima na. Ama loi te. Nima. Kana sei sei chu na. Na hin. Hi nu te nu pa hi. Boina khat nei han jin hung thei han ta ko na. Ta nu man hung a hung nu man. Na boina khat nei han ja hung lo man lo te. Kihou loi se hi tu kai. Ka kiloi khom uva. Tahsa jong, lhagao va jong na. Kai ka kitilkhou khom uva hi. Tuna hi, ipa kum 3 alhinna maicham ningkum ila thuboi. Ilo ilo, ko kimu lou tiu. Ani mui ka pan le, ni loi mi na ka do mo so. Ni na. Ole, e khat i ti tai. Pai me nang ka mu jing kha ka bang. Ma ni mu pai mu pai mu pai ko na. Hoineilam hi ajipa hi Korau Pukpi ho. Be la pang lu chu. Tu hin ajipa hi Lunmang kiti Pune a um ven na. Amo lamkai na chu Churachandpur a kona kong kal kong a hung hi ve. Joi pui lam dan chu na. Ani nu ko lasa hung pang ahin. Lasa khat ni kei khat di chun, nu pa na ka chi. Thugil ho, seipeh thei. Secret ho, na. Seipeh thei na, Bible chang khat a lim kahung lut nom in. Hitin seiyin Pathen thu ahin. Nangin mihem hi leivui nanung hisah jin, vo mihem chate leivui soh kit tauvin nati ji e. Bana hin, ijeh inem itile, kahinkho uvin nalungset jin katohkha uvin, kahinkho kum jong akiphasam jin, abei ji tai. Kahinkho kum 70 bep bou ahin, adam thei tah jong kum 80 bou ahi ji e. Hiche hinkho chomcha sung jong hi, tohgim genthei nan adimin, ache loi loi jin kalungmang ji tauve. Hiche hi ipu Mose in, Sam sunga hi ana sut ahin na. Lungset umtah. Ache loi loi in, kalengmang ji tauve ti. As. Hiti tabang hinkho chu ahin. Koi jong na. Ilim imel jong hi hung vui a, hung chula, kithi di hi chu. Kangaito le. Thanom le leiset ho ta hi o. Ahile. Ahivangin ipau chu. Kum sot tah hing jongle. Phat tah kei cha jan thei. Min ajan thei chu kipa um chu. Anu le pan ko ta. Cha ipiu jong hi. Vui lou chu. Ajan hi bou se chu. Hichu chu aseina hi chu. Jan ding bihel a, lou lai ngaisa. Jan ding ngaicha, lou ngaicha thi tamtah mai. Minu mipa tamtah hi na. Tunin kijan thei um pa hi thupi in. Abanin, Pathen eilungset nau kidang tah hi tunin. Ipau ngai le Pathen lhachana an toh dan u ka va nai le. Hiche Bible chang kisimpi inte. Mi jouse chunga kisim thei lou Bible chang khat kahin simpi nom e. Hiche Bible chang chu ipi ham ti ahile. Chuteng le mihem tamtah leivui lah a kijamsa chu hung thou uvin tin, abang bang chu tonsot hinkho lou chang uva, abang bang ma chu tonsot geiya kijumso ding vetseh sehna hung thou diu ahi, ti chu athupi pen chu. Vetseh ti chu melse tah a. Tichun thi a thokit lou me ti chu ihil jing tauvin na. Ithi le kichai jing le khoh lou pi chu. Tunia neh le jing le thi tai khoh lou pi ti ati thei chu. Thi hi ta lou jeh chun. Laiya hi in neipa ding kasei toh. Hiche maicham kasem u hi, Pu Luthang, nangman leiset kholjinna napeh a, gentheina jong hahsatna jong ahin toh a, natna thoh kit talou ding, thi le man kichat jong um talou ding, chua jan jong um lou ding, muthim jong um talou ding, hiche gam a nomtah a keiho ngai a, keiho gentheina eikhoto uva, akah kah jeng nau Pakai. Hung loi un kachate a eikou nau mun chu Pakai kalhun kahseh uva. Hitobanga chu insung mite jong ama jal a Pakai phatthei chang jom dinga, Christian hinkho, hinkho dihtah mang thei ding, nangma phatthei boh chang din kataopeh nahi. Hiche maicham nangman phatthei naboh a kataonau nei ngaipeh uva, maicham hin toh ho jouse jong Pakai nangman, ama lunglhaina maicham Isaac khel a Pakai nangman thilpeh gancha napeh chu Pakai, phatthei nabulhingset in, hiche insung Christa mina katao ahi. Amen. Sunga tu na. Papi o. Ka lekha chu ka simdoh in. Ka masapen na, ka jan dam masa.